Let's go. Pasti enakan punya gue daripada punya Siva. Oke, kita belajar ya. Oke. Oke, let's go masukin ke gelas. Boleh aku pegang? Aku cium dulu ya. Ayo sini kamu minum bareng sama aku sekarang. Oke, ini hasil bikinan minuman kita berdua. Gimana pun rasanya nggak boleh dilepeh ya. Oke. Harus ditelan. Sekarang kita buka mata kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga menyobanya. Let's go, anak ungu. Cheers.